Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos t'ei atrobe huntu ku bosan i pa kompartí un ora mas di entretenimentu, di informashon i di kosnan interesante. I kiko mas interesante ku e atmósfera polítiko di nos dushi Kòrsou durante dje dianan aki. Movimentunan, movishonnan, kosnan ku ta tumando lugá i ku hopi hende tin interes di sa. No solamente e motivacion, pero e futuro, e ritmo cu tur e movicionnan aki ta bay ta bay sigui pasobra nos ta den porta di un eleccion. Un di e partidonan cu a haña movicionnan ta sin duda Partido Democrat. Sin embargo tin otro organisacionnan cu tambe a move hende cu a cambia di partido, nos a tende recientemente mas cambio ainda. Lokual kisas ta pone hopi hende pensa riba e e kompromiso di kada persona ku su filosofia polítiko. Pasobra tin hende ta kambia di un partido pa un partido ku ta kompletamente di otro filosofia i i por ta den espekulashon riba retnan sosial i tin bia nos mente kisas ta buli nos ta bisa realmente e hendenan tin un un creencia, tin un compromiso, tin un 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 aspecto etico cu un filosofia realmente, esey ta cosnan cu hopi hende ta puntra durante di tur e dianan aki. Sin embargo, tin aspectonan kisa mas radical ora cu den un partido politico mi ta tribi di bisa y un djis aki nos a bay haña correccion si mi ta robes, cu un partido a cambia completamente of a complementa e filosofia ku kual el a kana durante tantísimo aña. Esei ta Partido Demokrat i ta p'esei awe huntu ku nos su lider polítiko resien posishoná, señora Elsa Rozendal. Señora Rozendal, bon nochi, bon bini. Danki pa t'ei. Danki pa t'ei den bo programa pa por yega serka bo televidentenan. Un plaser. Te poko tempu pasá señora tabata bisti bachi di otro koló. Awendia tin bachi korá. Kiko a pone e kambio ei independientemente di e raisnan demokrat ku por a ku por a guia e e e orientashon? Paso e e te poko tempu pasá no ta tin muestra di ni malkontento di ni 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 diferensia den e seno di otro partido ku señora tabata forma parti di dje i repentinamente nos a tende ku tin un salimento i frun frun ku ta tin drentamentu den un otro partido. Ke a pasa? No, bon, esaki ta algu ku ami a bisa un dado momento te aki mi a yega, bo a trese dilanti ku si mi mester korigí bo hasi esaki. No, klaru, mi tabata tin momentonan ku mi ta pone mi punto di bista dilanti, kosnan ku mi ke mira diferente, kisas desishonnan ku ta por otro. Anto mi a bisa un dado momento a yega e momento pa mi bisa okey, te aki mi ta hala un strepi, anto Mi a bisa bo sa, mi ke hasié di un forma elegante, m'a entregá mi asiento n'e partido bèk. Anto m'a tuma dianan di fiesta den seno di famia pa mi reflekshoná, wak kiko ta e siguiente pasonan ku mi ke bai tuma, kon mi ke sigui sirbi mi komunidat, manera m'a bin ta hasi no solamente komo parlamentario pero muchu mas promé k'esei. Anto e ora ei Partido Demokrata a aserká mi, pero promé ku nan a aserká mi, Mi ta kere tur hende ta konsiente i a mir'é tambe riba retnan sosial, den programanan radial, kon mesora hendenan a bisa han, e ta bayendo Partido Demokrat, e próksimo lider di Partido Demokrat, ma esaki tabata opinion públiko, mas ku klaru. Anto un partido ku ta mi kuna, Partido Demokrat, kaminda mi tatanan Boy Rozendal, Abel Arrindell, Tio, i Frank Rozendal, defunto, a militá hopi aña komo polítiko. E no por ta un sorpresa ku al fin al kabo mi a disidí ku mi ta sigui den polítika, sigui sirbi komunidat riba e plataforma polítiko, den e tarima polítiko, e awor aki ku Partido Demokrat i resientemente e honor pa mi por ta lider di e partido. Sin duda un orguyo, no? Memoria di difuntonan, di mira un di e generacionnan di relevo liderisando un partido cu cu tabata sin duda un di e icono di nos democracia. Tin, ya, no ta nada nobo cu nos sa cu tin den e e historia politico di Corsou e Partido Democrat a ta tin un figuracion masha masha grandi den tur e avancenan den tur e i i i den e den e consolidacion di nos estructura democratico. Antes, señora Rozendal, esaki kisa ta un pregunta Ku dor di historianan, dor di tur loke señora por a kombersá ku papa, ku famianan. Nos ta tin un estruktura similar pa loke ta trata nos figura polítiko, kon nos ta konsolidá nos nos estruktura polítiko. Pero e estabilidat, e e kon mi por bisa? Paso mi no ke referí na echonan resiente na niun partido, ni sikiera na e situashon di señora Rozendal, pero hopi biaha awendia pakiko ku ta gobierno ta tambaleá, tur hende ta kuminsá papia, gobierno ta kai, paso ta un kostumber ku den e ultimo tempunan ta tin diferente konfliktonan grave den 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 e den e konstelashon di gobierno. Den e pasado, di akuerdo ku tur e historianan ku señora Rozendal por a tende i por a biba, ta sona manera, mi ta puntra pasobra mi tabata biba akinan e tempunan aya, pero ta sona manera antes tabata un tiki mas mas solido, mas, pa mi no bisa mas serio, pero e tabata mas, laga laga mi bisa solido pa pa no kritiká ningun di e susesonan ultimo. Bon, mi tabata hopi chikitu, kuater aña nei, ora ku mi tata tabata den su, den su, no, klaru, si, i en bèrdat historianan ku mi por a tende, e tin su biografia tambe, ku basta informashon kompartí ku komunidat di su trayektoria polítiko, ke mi mas ku klaru einan tambe mi por a tuma nota di sierto kon e panorama polítiko tabata ta i manera bo ta deskribié e tabata naturalmente diferente. No tabata tin hopi partidonan polítiko manera awor aki, bo tabata tin ègt e dos partidonan polítikonan grandi, Partido Demokrat, Partido Nashonal, men tur kos tabata drei eigentlik e tempu ei. Pero mas ku klaru nan tambe tabata tin nan maneranan pa hasi polítika, nan maneranan pa laga nos bisa tira palabra pa otro. Pero awor aki bo ta mira bèrdat tempu a desaroyá, e hende tin mas laga nos bisa akseso na teknologia, nos ta mira awor aki kon WhatsApp, Facebook ta hasi un influensha hopi grandi den kon informashon ta yega serka hende, ki tipo di informashon ta yega serka hende. I lamentabel tambe fake news ta yega serka nos hendenan ke men e hende humano riba su mes ta hopi konfundí hopi bia pasobra e ta haña masha hopi informashon diariamente. Mi ta kere un hende no ta para ketu kuantu informashon ta bin riba dje ante papia e por sefta tur esakinan pa e bisa bo sa esaki ta e kos ku mi ta kere bèrdat e liña ku mi ke sigui E lider ku mi ke sigui, e partido ku mi ke sigui, anto mi ta bisa einan nos tin un responsabilidat sigur komo politikonan pa trese e trankilidat seka e e siudadano. Bo ta logra esei entre otro ku bo propio komportashon, kon bo ta bo ta bo ta profilá. Ki tipo karakter bo tin, si bo ta un hende konfiabel, si bo ta un hende ku ta inspirá e konfiansa, pero tambe inspirá hendenan, empoderá otro hendenan. Anto, esei naturalmente ta algu ku ta pone bo resaltá, pasobra nos komunidat no ta no ta laga nos bisa ignorante, nos komunidat ta sabí, nos komunidat sa kiko ta pasa, ken ta ken, kua polítiko realmente ta traha i sirbi su komunidat. Anto mi ta kere esei sigur durante un elekshon. Ta e momento laga nos bisa ku un polítiko sa òf un partido polítiko sa kon e ta pará. Anto den e kuadro ei mi ke sigui bisa awor aki nos tin un situashon den nos pais sumamente difísil, prekario, ku retonan grandi. Anto nos tempunan ta diferente. Anto ora bo tin tempunan diferente bo mester bini tambe ku aserkamentunan diferente. Pasobra bo no por kere ku bo ta keda hasi e mesun kosnan pa bo haña otro resultadonan. So Albert Einstein a bis'é den un quote masha bunita, Insanity ta keda hasi e mesun kosnan spera otro resultadonan. Anto nos di Partido Demokrat ke mira un aserkamentu diferente ku nos Agenda 21 ku nos lo presentá na komunidat tambe. Kiko ta e puntonan spesífiko kaminda nos ta mira mester di mehorashon? Kon nos ke aserk'é diferente? Anto mi ta kere esei tambe ta pone ku bo ta mustra e seriedat komo partido, un un partido ku un trayektoria 76 aña ku ku hopi logronan fundamental pa Kòrsou, leinan sosial, mas ku klaru ta kosnan ku ta pasado, pero nos tin ku kòrda si nan ta nos presente ainda. Pero nos ke wak futuro, nos ke wak dilanti, nos ke wak pa kambia rumbo di e pais aki, pasobra mi no ta kere E manera ku ta bayendo aki ta e manera bon. Nos ta tene hopi feedback di hende den nos komunidat, hende ku nos ta papia kuné, pero tambe den diferente talk show nan. Bo ta tende e sentimentu kon e komunidat ta mira e kosnan kon nan ta bayendo, nan ke mira kambio, nan ke mira solushon pa e problemanan, anto i nan nos sigur di Partido Democrat bai trese diferente aspekto dilanti. Importante. Aki ratico nos bai wak un tiki di vishon, di parti di futuro. Promé ku nos kontinuá, señora Rozendal a bisa un kos mas importante. E hendenan ke wak pa ken nan ta bai vota, nan ke tin konfiansa i no ta nada malu di pone konfiansa den un partido ku tabata den un etapa di laga nos bisa di sosiego i a lanta bèk. Basta ku su kurason yòn, kombiná ku tur eksperensia ku tin, di makutu, di historia ku e partido ei tin. Pero un pregunta ku mi mester hasi, aunke kisas señora Rozendal no tabata ei, pero como quiera, ku hoy en dia ta e vocero prinsipal di partido, mi ta sinti mi tin nesesidat di puntra pasobra, mi ta sigur ku hopi hende ta bisa sí, pero mi ke vota pa Democrat, pero kiko a pasa? Kua ta e motibu ku nos a será konosí ku diferente lider, spesialmente lidernan hóben ku a duna su vershon ku nan ke drenta Partido Democrat, den mi kabes mi tin tres, mi no sa si tin mas, i nan no a dura hopi i nan a sali bandoná partido bèk, sin ku ni sikiera a kristalisá un plan di trabou. Kiko ta e motibu? Atrobe ta dependé bo aserkamentu. Mi ta gusta e filosofia di e glas, bo por mira mitar yen òf bo por mira mitar bashí. Ke men e kuadro i mi ta bisa, ja, esei ta pasado, ami ke enfoká awor aki ku Partido Democrat tin un lider nobo resien ku sigur ta un honor pa por liderá e partido. No e so, pasobra nos ta un team kompleto, un team dinámiko, hendenan kapas, ku determinashon pa pone Partido Democrat bèk riba tarima polítiko, anto pa bini bèk riba algu ku pa bisa un partido, ban bisa den sosiego, ami no ta mira asina, pasobra Partido Democrat semper a keda militá. Anto esei ta di admirá, pasobra m'a konosé e grupo ku laga nos bisa semper tabata tei, awor ku reforsá pa un team dinámiko nobo, anto e kombinashon ei ta asina bunita di e eksperensia, di generashon di promé ora, pero tambe esnan nobo, esnan ku ke trek e karavana di tolda kòrá aki, mi ta bisa semper nan a militá, anto esei mi ta admirá masha hopi mes, anto Partido Democrat a demostrá ku tei, e tei pa keda, anto e determinashon ta e palabra klave, pasobra semper Democrat a bai pre-elekshon, Democrat a hasi e kontakto ku komunidat i awor aki nos tin e konvikshon ku nos ta gana konfiansa di nos votadó, p'e biaha aki sigur nos por subi bèk riba tarima polítiko. Yeah. Well, ami a bisa palabra sosiego, na promé lugá pa rèspèt, pasobra mi no tin konosementu kon aktivo tabata ta, pero mi sa sí ku nunka no a muri. E tabata un partido ku kisas hasta no a partisipá den algun elekshon, òf tatin momentonan ku el a bolbe lanta, inkluso den un di su etapanan, ainda den struktura anterior di gobièrnu, señor George a bai Konseho Insular, el a bai forma parti di Konseho Insular komo representante di Partido Democrat, es desir, e ta p'esei mi ta bisa, e nunka ta un partido ku a duna, a lo menos mi pensamentu ta ku nunka no a muri, solamente a keda un ratu a maya sosiego pa, pero kisas den su grupo interno, reunion nunka no stop, etcétera, etcétera. Awor mi ta bolbe bin bèk riba aspekto ku atrobe, aunke mi sa ku no ta señora Rozendal e persona ku tabata den momento di problemanan ku a surgi, nos por tin bon, garantia nunka nos no tin nada hoy en dia, pero seguridat ku estadia di señora Rozendal ta pa largu, a lo menos yega elekshon ku Partido Democrat. Ami a bin kas bèk. Esei ta bisa sufisiente. Ok. Well, mi ta kòrda ku den kaso, por ehèmpel, di atrobe mi ta bin bèk na parti di struktura anterior di dos gobièrnu, gobièrnu insular, gobièrnu sentral, Partido Democrat di Boneiru, tatin hopi nexo ku Partido Democrat di Kòrsou i inkluso E situashon tabata similar, Partido Demokrat na Boneiru a bai sosegá un ratu i de repente a bini bèk tempu ku señor Jopie Abraham a regresá Boneiru i a hasi un kos den un elekshon i i sin duda ta fenómenonan ku ta pasa den polítika. Nos tin un elekshon señora Rozendal ami ta mir'é kompliká pa e kantidat di partido lokual sigur por pone ku e hendenan ku no tin un rais, por ehèmpel e krachinan manera bosan ta yama e krachinan esnan di tradishon òf partidonan kisas mas nobo pero ku ku tin su hendenan ku ta fundador di partido te asta mal yamá pa sierto doño di partido, tur e kosnan ei tin. Pero tin un grupo di elektornan hopi grandi ku no tin un tradishon, ku no tin nan ta buska Efisiensia, nan ta buska un konvikshon ken realmente por duna mi e mihó oferta pa mi no pèrdè mi voto. Señora Rozendal ta sinti ku Partido Demokrat n'e momentonan aki por kapta e atenshon di tantu hende hustamente pa e motibu di e pregunta ku mi a hasi pa e inestabilidat di e último lunanan aki? Sigur ku si. Es mas, manera mi a indiká na kuminsamentu na bo, E echo so ku mi a sali un otro partido ya tur hende a kuminsá papia di Partido Demokrat. Ke mester ya kaba na e momento ei e atenshon tabata tei. Anto mi tin ku bisa ku na momento mi a anunsiá ku mi a afiliá mi mes na Partido Demokrat, E mensahenan, e kantidat di mensahenan i i di sosten i positivismo ku mi ta risibiendo di netamente e krachinan, pero tambe nan desendientenan ku ta konta bo e historianan di ántes, kon e krachinan di ántes por ta un mayor ku tabata tin asta su kas di fèrf kòrá, esei ta duna mi e Konvikshon ku hendenan ta konsiente ku hepa, Partido Demokrat, e antorcha ta sendé, anto nos ke tené sendé, anto nos ta pidi tambe tur hende pa gara e antorcha aki pa nos ban iluminá e kaminda pa hasi e Kòrsou e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Ke men sigur atenshon nos ta hañando i esaki naturalmente no por sin ku nos tin un tim dinámiko ta trahando tras di kortina pa nos tambe ora ku ta asina leu nos por presentá nos lista di kandidato na nos programa di partido pa nos por splika esaki bon kla na komunidat. Ya. Tin kaba un idea di algun prospekto pa lista? Bo no, nos ta trahando riba nos lista, mas ku klaru nos ke ora ku esaki ta kla ku nos por present'é pa pafó, pueblo ta bai konosé nos lista, ken ta nos personanan, ken ta e personanan ku a pone nan schouder bou di e lucha aki, bou di e kousa aki i pa pone Partido Demokrat bèk riba tarima polítiko. Tabata difísil pa bandoná Partido Man, señora Rosendahl? Ma pa mi tabata ta un momento ku mi a bisa te aki mi a yega. Mi ta bisa tambe e ta un kapítulo será, pasobra ami no ta un hende ku ta keda papia di pasado òf lamentá. Mi ta papia di presente, mi ta papia di futuro. Anto esei ta loke nos komunidat mester tambe. Nos komunidat ke tende nos lidernan duna perspektiva, nos lidernan papia di futuro, nos lidernan mustra e kaminda, kon nos ta ban hasi sierto kosnan, kon nos ta ban solushoná sierto retonan. Ke men pa ami, mi ta bis'é awor aki, e ta un kapítulo será, mi ta papiando i mi ta sigui papia di Partido Demokrat. Ok. Si den kaso ku Partido Demokrat, manera señora ta konvensí ku ta bai haña un posishon satisfaktorio den elekshon, mester goberná ku Partido man, tin algun inkonveniente p'esei? No, nos ta bisa ora ki pa kuminsá nos ke pasa preelekshon. Mi ta kere ta hopi importante pa nos por pasa e stap ei ku mi ta kere sigur nos ta spera di haña e konfiansa pa por hasi esaki i na momento ku bo bai elekshon mi no ta kere ta korekto pa for di adelantá bisa tende esaki si esaki no. E no ta korekto pasobra e panorama polítiko, e resultado di elekshon por ta asina sorprendente ku mi ta bisa no, nos ta warda gewoon e resultado di elekshon anto e ora nos ta wak kiko ta nos siguiente pasonan. Ya, ya. Ami semper ta gusta tuma e ekspreshonnan di hende riba kaya i mi ta trese nan akinan pasobra tin hende ku kisas tin sierto pensamentu i no tin e opshon di hasi un pregunta. Anto ta great ora ku bo ta mira hende di pueblo ta wak notisia, ta wak televishon, anto bo ta tende diferente ekspreshon, kada un na su fabor. Anto mi ta kòrda ku na e momento ku señora. Roosendaal a anunsiá ku ta bai forma parti di Partido Demokrat, ta tin un meneer sintá na un kaminda, anto el a bisa mi, Ke mir'é ora tin ku goberná ku Steven abo? Anto a pens'é mas e pregunta. Pasobra e pueblo tin biaha ta pensa den kosnan adelantá. Kisas no ta un pregunta ku mas hasiel di di pasobra mi sa ku ta imposibel na e momento aki kuminsá hasi un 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 premirá kiko kiko ta bai susedé. Pero na mi bisa esaki, echo ta ku ora ku nos tin nos aserkamentu, anto pasobra nos ke mir'é di un forma diferente, mi ta kere nos mester por haña otro, ke men e partidonan ku den momento ei ta kompartí e pensamentu di e aserkamentu diferente. Esei ta importante pa nos. Ya, ya. E ta, e ta, e ta, ami ta hasi pregunta ku sierto sentido di, di, di en bèrdat kapta e preokupashonnan ku mi ta sinti ku ta, ku ta drai den nos poblashon. Pero hopi biaha ta mensahenan ku, ku tambe ta importante pasobra un dje kosnan mas difísil ku nos poblashon ta eksperimentando awendia ta e rivalidat polítiko ku mas ku kontrinkante ta surgi te hasta un enemistat, ofensa, gañamentu. Anto esei ta algu ku mi ta soña dia ku nos por mira ku polítika ta bin bèk na e punto kaminda nos por diskutí riba tópiko, riba tema, riba diferensia di opinion, pero manteniendo un liña di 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 rèspèt i konservando así e saus ku ta pone te hasta e e e mamamenti gai, tur eseinan ku ta krea folklor di nos polítika ku ta kana paralelamente ku e seriedat ku e ta e base di nos demokrasia. Pero lamentablemente den e último tempunan ami ta ami ta pensa atrobe kon e kos lo keda presentá paso kada biaha tin mas okurensia, tin mas medionan di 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 difushon di mensahe, fake news, kosnan ku ta pone ku nos poblashon tin biaha te hasta ta bai nan tras i pèrdè kredibilidat riba nos sistema. Anto awendia tin kosnan ku ta papia di Ministerio Públiko, kosnan ku ta papia, anto ta p'esei tin biaha mi ta hasi sierto preguntanan ku por ilustrá nos hendenan ku en bèrdat nos por tin konfiansa riba e futuro di nos sistema demokrátiko. Señor Rosendal algun biaha a pensa ku nos sistema demokrátiko ta na peliger? Mi sa ku teknologia ta peligrá nos demokrasia, e por peligrá nos demokrasia. Na momento ku nos a selebrá ochenta aña demokrasia parlamentario, por sierto, e enfoke den mi speech tabata netamente esei, tende, nos mester ta konsiente ku desaroyonan teknológiko ta afektando nos demokrasia. Pasobra fake news ta un di esnan e ehèmpelnan di mas klave den esei. Ken ku ta ta lansa un kos kontra di un hende, falso testimonio, ta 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 trese komunidat tin bia den pániko innesesario, notisianan eróneo i e ta e ta afektá sigur pasobra si e ta kontra di un polítiko òf kontra di un partido polítiko òf kontra di un gobièrnu bo ta haña bo ta bai kore tras di e notisia ku hopi bia ta bai hopi rápidamente dor di e desaroyo teknológikonan anto bo ta haña bo e ora i ta tin ku tin ku bai reakshoná lié anto tin bia esei si ta yega mas lat òf e no ta yega mes dus sigur e ta afektá nos nos demokrasia. I nos mester traha riba esei tambe. Sigur ku si, sigur ku si. E konsientisashon serka nos siudadanonan importante no solamente ora nan ta bai vota. Nos mester krea siudadanonan ku por pensa krítiko, siudadanonan ku por pone e balansa entre e bon i e malu, pa asina nan bisa tende, no solamente ora elekshon bini òf ora nan tin un skohe un pa vota riba un partido òf un polítiko, pero den desishonnan den nan bida tambe, pa nan por skohe desishonnan korekto, pa nan por skohe desishonnan ku ta kumbiní nan, pa nan propio bienestar. Anto, e ta laga nos bisa sigui kore den e manera hopi bia ku nos hendenan ta vota, pero ta p'esei nos di Partido Demokrat sigur no ta esnan ku ta benta ku lodo, nos ke tene nos mes na e mensahe ku nos tin pa nos komunidat, papiando awor i di tin asina tantu partido, nos sigur ta di opinion ku nos no ta bai hiba un kampaña kaminda nos ta bai dirigí nos mes riba reakshoná, nos ke hiba un kampaña kaminda nos ta toka kurason di e komunidat, gana konfiansa di e votadó, anto importante trese nos mensahe kon nos ta mira e kosnan diferente. Ya. E e nos tin konsenshi di di e trabou hopi biaha di sierto hende. I tambe nos tin personanan ku mi a yega di menshoná den diferente programa ku tin hende ku ni ta kòrda ku hende tal hende tabata parlamentario. E tabata parlamentario un tempu ke men hende ku a pasa manera nan sa bisa na spañó sin pena ni gloria, no un, kisa dos periodo den parlamento sin ku realmente Señora Rozendal komo persona, komo aktivista i komo parlamentario semper a proyektá su mes ku un preokupashon pa ku trabou. Komo lider di partido, di Partido Demokrat en este kaso, den e kaso aki, kiko ta e vishon no solamente pa loke kisas por por konformá un agenda òf un plan di gobièrnu, un programa di gobièrnu, pero enfrentá e reto di goberná un pais den e sirkunstansianan ku nos ta pasando aden paso tres luna, mi ta kere ku difísilmente den tres luna i mucho ménos den tur e problemanan ku nos tin den momentonan aki, nos por solushoná e situashon ekonómiko di salubridat i e e ekonomia, no solamente e depreshon di nos ekonomia, pero e kambio ku nos mester enfrentá pa loke ta turismo, transporte, un kantidat di kos ku nos mester tene kuenta kuné ku lo bai bira algu difísil pasobra mester kuminsá práktikamente fo'i sero pa un programa di gobièrnu. Nos sigu kumpli ku algun mensahe, señora Rozendal, ora ku nos bini bèk nos ta toka e punto ei. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Labdemed na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Sharan, no lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un institushon ku a lo largo di su hopi añanan di eksistensia a dediká su trabou na e fortifikashon di e konfiansa a base di un palabra ku ta nos nos moto i ta nos filosofia di trabou, ku ta konfiabilidat. E konfiabilidat den e resultado di un eksamen ta sumamente importante pa e dòkter, ta sumamente importante pa e pashènt i ta sumamente importante pa un komunidat komprondé ku nos tin un instansia ku un eksperiensia di hopi tempu i ku un personal ku tur ta traha bou di e categoria di confiabilidad, locual ta sumamente importante. Ademas den e temporada aki di Covid diesnuebe nos a sòru pa implementa mecanismonan di trabou cu ta flexibilisa nos servicio y ta duna un atencion te den bo cas. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, Canando cu Tempo, El Señorial a introduci su Drive-Thru, cu ta un servicio basa riba e mesun filosofia di trabou ku ta di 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 respet semper profesionalismo na prome lugar y nos cu e mesun filosofia ey a crea un mecanismo completamente moderno y sigur pa bo despedi di bo ser keri y ricibi e famianan conoci den un atmosfera safe y den un den un atmosfera sumamente practico pa despedi di nos sernan keri. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber tambe di Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis cu un cargamento di cosnan ideal pa haci bo bida mas facil. Esaki ta loke mi kere mustra bosnan awe. Esaki no ta un deep fryer of un air fryer manera nan ta yama awoki normal. Esaki ta tur den unu. Ke si bo tin esaki den bo kushina bo ta kla. Pasobra bo tin bo forno normal, bo tin bo air fryer, e ora bo ka hasi batata of hasi. Spare ribs of kiko bo ke, si bo ke bo kroketnan, tur kos. Esaki ta un fòrnu kompletamente. Ata ki nan mete bisa bo, e ta un òrnu bo por asar, tostar, hornear, convection, ke mas kieres? Este oster se hace todo aki na bon prijs na Weto seis. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini? Paso Bon Bini ta e luga ideal pa bo hasi kompras den e miho ambiente. Nos produktonan fresku, nos karniseria ful di tur sorto di karni, galiña, piská, tur tur fresku fresku na e miho preis, pero e kos mas importante di Bon Bini ta su servisio. E manera pa duna servisio. Si bosnan ta bai den nos karniseria, e personal amabel i servisial ta warda bo pa duna bo loke bo ta deseá. Di e manera ku bo ta deseá, pues esei ta parti di nos manera di duna servisio pa bo sinti bo na kas. Pasobra. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Sigur, sigur. I na nòmber tambe di Sambil, no lubidá ku Sambil a introdusí su orario nobo for di djesunor di mainta te ku ochor di anochi. No lubidá ku nos tin nos food court tambe ku un feria gastronómiko di tur sorto ku lokalnan nobo, produktonan nobo ku bosnan tin ku bai purba i saboriá no solamente e produktonan, e kumindanan delisioso ku kada un di nan ta sirbi pero disfrutá di e ambiente di nos food court ku e stèmpel partikular di Sambil. Henter un organisashon pa hasi di bo famia Felis i kontentu na Sambil. Tambe den wikènt nos ta i habrí na bo disposishon manera semper, ya for di djaluna te djaluna, di di djadumingu pa djaluna. Kon ku bo ke yam'ele pero henter siman nos tòg Sambil ta na bo disposishon. Señora y nos a bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos invitado awe señora Elsa Rozendal, lider politico di Partido Democrat. Señora Rozendal, nos a papia den e inicio di e cambio di filosofia cu a keda anuncia. Pero prome ke esey mi ke pa nos papia di e pregunta cu nos a laga den aire, di ke manera e cambio di filosofia kisa por afecta e estilo di goberna, den e caso cu boso lo haña e mandato pa goberná nos pais o forma parti di un gobièrnu, pero e e reto ku tin ku e pandemia, ku e situashon ekonómiko, e relashon ku Hulanda, un dje kosa importante kon señora ta bai enfrentá e e e relashon ku Hulanda ku ta asina importante pa nos pais, importante mi ke mende den e sentido ku sea tin hende ta gust'é, tin hende no ta gust'é, e t'ei, nos un pais den e Reino. Ki señora ta pensa den esei? Bon, na promé lugá mi ta kere sigur nos tin ku keda konsientisá nos komunidat di e realidat. Esei ta promé kos. Bo no por bira kara pa e realidat, pero netamente pasobra nos ta wak e realidat den ki situashon, den ki estado finansiero nos pais a a a hañ'é konfrontá kuné awor aki, E es lasonan den Reino, no solamente ku Hulanda, otro paisnan, Sint Maarten, Aruba, ta sumamente importante. Enton nos di Partido Democrat ta kere den e laso estrecho den Reino, kolaborashon den Reino, pero semper kargando nos propio responsabilidat. Anto e laso estrechonan, e kolaborashon pa nos ta importante pa nos por haña ayudo ku teknologia, pa nos haña ayudo ku konosementu. Kon nos ta hasi di nos universidat unu un instituto den region ku otronan ke bini Kòrsou bin studia? Kon nos ta hasi uso por ehèmpel di nos nos hospital mas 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 optimal kaminda nos tin turismo médiko ku nos por hasi muchu mas tantu pasobra nos tin un hospital state of the art. Kon nos ta atendé ku e parti di hustisia ku nos ta mira tòg aki aya tòg tin hopi laga nos bisa opstákulonan kada be retonan den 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 kuerpo polisial material pa traha kuné polis ku mester ta hopi presente riba kaya ke men nos ta kere den e kolaborashon aki ku Hulanda den Reino pasobra mi ta mira kon por ehèmpel mi tin bon kontakto ku Aruba kon tin sierto konan ku por ta nan a bai dilanti nan a hasiele anto dikon no bo ta mira tende nan tambe ta un isla meskos ku Kòrsou e ta funshonando nos ta wak tende kon kon bo stan a hasiele laga nos kombersá wak kon nos tambe por implement'é so si ta un kos bon dikon no ke men sigur e E laso estrecho mester t'ei pa nos por saca como pais Lo máksimo afó pa nos por mira ku nos ta bai kuminsá progresá, pero pa Partido Demokrat tambe ta importante nos kresementu ekonómiko. Si nos keda hasi mesun kos na manera mi a bisa, nos ta keda haña mesun resultadonan. Nos ta mira dos pilar ekonómiko sumamente importante ku pa dékadanan tabata ta esnan ku a karga nos ekonomia, turismo, refineria, offshore. Bon, manera nos tur sa kon e situashon ta pa ku e tres pilarnan aki, ke men nos no por sinta warda man krusá, ok, ora covid pasa e turistanan ta sigui bini bèk, nos ta bai haña un operador, bo sa ku refineria no ta bai kuarenta, sesenta aña mas, ke men bo mester kuminsá antisipá i prepará bo mes pa bo krea pilarnan ekonómiko nobo. Anto eigentlik mi a toka dos, e e turismo médiko, E echo ku bo ta bai, por ehèmpel, hasi Kòrsou un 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 sentro di siensia, teknologia, transnational education nan ta yama esaki, kaminda nos por traha hopi bon ku institutonan na Hulanda i por ta otro institutonan na Merka, otro paisnan den mundu. Ku nos ta duna nos siudadanonan akseso na mas na mas konosementu. Nos ta duna nos siudadanonan akseso na mundu. So, nos ta di opinion ku nos tin ku hasi Kòrsou na promé lugá. E Kòrsou bèk, e Kòrsou ku ta e pais kompetitivo den Karibe, den region i ami ta bisa asta den mundu. Dikon den mundu? Pasobra nos ta mira nos talentonan den deporte, den arte, eminensianan, virologo, dòkter Bob Pinedo, ke men nos sa kuantu potenshal nos tin, ke men nos tambe por ta riba e plataforma mundial, pero mas ku klaru tambe kon importante ta pa nos forma nos hendenan pa nan tambe ta siudadanonan di mundu. Pasobra hopi bia nos a mira ekonomia ku ta Negoshi ku ta krea trabou, ta sektor privá, te invershonista, nos ta lubidá ku ta e human capital, e hende, e siudadano di Kòrsou ku tin ku tin ku yuda bo karga e ekonomia. Bo a toka e parti di trabou, desempleo ku ta hopi alarmante awor aki. Bo tin bai krea trabou, pero ami ta bisa no bai sin ta bisa mi te krea 15.000 kuponan di trabou, ke Sin tipo di bisa di kosnan ei, unda, sin bisa pasobra bo kon. mester por splika kon bo ta hasi esaki, pa bin bèk riba e realidat ku nos ta den i ku nos tin ku splika nos komunidat tende. Awor aki bo ta den un situashon difísil, lamentabel. Nos tin e ayudo ku tin sosial pa ku hendenan ku a pèrdè trabou, sigur dor di covid esaki a bira mas pió. Kaminda nos a mira ku nos ta tin mester e yudansa di Hulanda, nos tabata tin mester di aserká nan paso nan tin un ekonomia fuerte, nan a traha dam warda awa, nos no a traha dam warda awa, dus nos a haña nos den situashon ei. Anto mi no ta kere nos ke pa aki dies aña atrobe nos ta pará, ojalá no, ante un otro crisis, anto atrobe nos ta ata, nos no a traha riba nos responsabilidad propio, nos dam warda awa pa asina nos por atende nos cosnan nos mes, cargando nos propio responsabilidad. Pasobra e pensamento ta keda biba berdad den nos comunidad, si, pero cada bes ta bay bati na porta di Hulanda, e ta un realidad. Esey ta nos realidad awor aki. Ban traha pa nos no tin ku hasiele ora ku nos tin haña nos den un situashon atrobe pasobra nos mes a regla nos kosnan, nos a sòru pa nos haña kresementu ekonómiko, nos a sòru pa hendenan haña trabou. Pero no solamente trabou, ku nos ta krea sentido empresarial den nos hendenan. Ami ta para hopi firme p'esei pasobra mi ta mira hopi bia. Vooral hóbennan ta aserká mi. Mi tin un idea, ta kana kuné, mi ke lanta un negoshi, mi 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 ta bai traha palu friu speshal, anto pero bo sa mi ke sa tòg kon mi por hasié komo negoshi. Anto esei ta sumamente importante pasobra kuponan di trabou ta tarda. Si bo ke krea tantu kuponan di trabou asina, pero tambe desaroyonan pa ku future of work, trabounan ta kambia. Nos no tene kuenta ku e transformashon di bo sistema di enseñansa pa bo a prepará tur e hendenan ta dura, dus ban wak ku nos por sostené nos hendenan den e parti empresarial. E hendenan tin e pashon, nan tin e talento, anto mi ta bisa einanan nos tin ku wak tambe kon nos por stimulá esaki muchu mas tantu. Ya. E parti di generashon di trabou, unda señora Rozendal ta mira e e e rekurso ku nos mester pa por generá trabou? Bon, entre otro e kresementu ekonómiko, pasobra sin esaki bo no ta bai logra, sigur no riba término kòrtiku, Ta p'esei mi a splika e parti di ku ban wak ku nos por fortifiká nos hendenan pan pa nan por lanta nan propio negoshi pasobra entrada, un hende mester di entrada p'e bida, p'e biba. Nos tin e teoria di Maslow ku tin e e kosnan básiko ku un hende mester, e mester di entrada pa e por tin un dak riba su kabes, pa e por kome, pa e por biba safe, anto esaki ta nifiká tambe e siguridat di un entrada. Un entrada no ta solamente pa medio di un trabou, un entrada por ta tambe si bo tin bo propio negoshi. Bo ta bon den algu, bo ta bende bo produkto, awendia ku social media praktikamente bo ta hasié gratis, bo ta reach masha hopi hende, bo ta promové bo produktonan. Mi mes tin e plataforma Prikbord Kòrsou Tin Trabou ku mi ta stimulá hendenan ku tin kasi 15.000 hende ku ora bo pone bo produkto ei riba tur hendenan ki ta wak, nan por yama bo si nan ke kumpra un bolo seka bo, nan por yama bo si nan ke pa bo duna nan yu bijles. Mi ta yuda den e parti di stimulá, duna hende oportunidat, plataforma, pa si nan tin e talento ei, nan ke haña entrada, nan por hasi esei tambe, miéntras ku nan por ta no ta hañando un trabou òf nan ta buskando un trabou. Ami ta bisa nos mester tin alternativa, nos hendenan mester tin alternativa. E pregunta ta bini pasobra a mira diferente evento kaminda e partisipashon tabata masal di hende ku ke tin su propio inisiativa, e demasiado kreativo, pero e e parti fundamental ta e e e toolsnan ku un persona mester pa por kristalisá su soño i sierto ya no ta tur hende tin e habilidat pa hasi sierto kos i mester di algun formashon. Awor nos no tin na e momentonan aki e atenshon, por ehèmpel, pa fishi ku e prioridat ku e mester tin. Hopi hende ta papia di dje, nos a pasa tur e karma, tur e kaminda di krus di fe fake i mil i un kos ku lamentablemente nos ta papia pero ku no ta tuma lugá. Awor, señor Rosendal, e tempu ta bayendo masha lié i mi no ke keda sin papia. Algo ku kisas tambe ta importante pa e hendenan sa kiko e nifikashon ta di e kambio di introdukshon di e palabra liberal den Partido Demokrat. E ta simplemente un kambio di nòmber òf kiko den su konteksto por nifiká un kambio palpabel, tangibel pa e hendenan den e den e den e struktura di partido? E ta un kambio ideológiko, pero e ta un aserkamentu tambe diferente, e aserkamentu diferente ku nos a papia di dje. E balornan di e liberal, por sierto, tres di nan fundamental ta komparabel ku esun di e sosialdemókrata tambe, ku ta libertat, igualdat, hustisia sosial. Anto den e e filosofia liberal bo tin tambe toleransha i responsabilidat. Nos a papia di karga nos propio responsabilidat komo pais, pero tambe komo hende, komo siudadano, pa bo bario, pa bo famia, pa bo atendé tur e kosnan ku bo tin ku atendé. Anto nos ta pensa ku en todo kaso bo mester ta liber komo siudadano pa bo por ekspresá bo religion, pa bo ta liber pa bo eskoho. Liber kon bo ke ekspresá bo opinion, kon bo ta, ki direkshon bo ke ku bo bida, si ta trabou bo ke, si ta empresario bo ke bira, esaki mester ta e libertat ku e hende tin. Den e filosofia liberal ku kaminda e hende ta pará sentral, mas ku klaru, pero tambe e enfoke riba e ekonomia. Anto mi ke duna un ehèmpel klave pa pa e hendenan komprondé e diferensha. Por ehèmpel, e sosialdemókrata ta bisa bo, e skouder hanchu tin ku karga pa e skouder ménos hanchu. E liberal ta bisa bo, klaru, pero nos mester tin e fondonan sí pa nos por yuda karga e skoudernan ménos hanchu. Anto esei bo ta logr'é ku e enfoke ta riba e ekonomia i riba e hende ku ta pará sentral pa loke ta su formashon, pa e tambe por yuda karga bo ekonomia. E ta partísipe den bo ekonomia pa e tambe tin un entrada digno, sea ta trabou, sea tin su propio negoshi, pero e ku e por sinti realmente ku si ni maske no ta e oportunidat ta Kòrsou, e ta bon formá, un siudadano di mundu, ku e por traha unda ku ta na mundu, òf e por traha awendia, mi ta traha pa un kompania Ajeno, pero mi ta keda biba na Kòrsou pasobra mi ta traha ku e sistemanan teknológiko. Señora Rosendal, hopi di e problemanan ku nos ta konfrontando awendia, hopi di e kambionan ku mester tuma lugá, hopi di e proyektonan ku mester wòrdu enkaminá, hopi kos ta keda wantá pa motibu di falta di lei. Of leynan anticuá, leynan cu awendia no ta klop mas cu nos situacion y no ta un, no ta dos, ta masha hopi mes. Pero cada bia cu nos a conversa cu invitadonan parlamentario, semper ta bin dilanti e asunto cu no tin hurista cu e knowledge pa traha e leynan, cu nos tin, tin algun di nan cu ta bisa cu si tin, anto e ta keda un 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 baibin di opinion ku ta pone nos pensa, nos tin ku keda, paso ta hopi dje leinan ku mester wòrdu modifiká òf aktualisá, traha. Nos tin ku keda den e situashon aki pa kuantu tempu mas? Ki ta ki señora Rozendal ta pensa ku ta e solushon pa e problema aki? Prioridat ta depende unda bo ta pone prioridat. Paso realidat ta, i nos a mira esaki i hendenan ku ta sigui parlamento, hendenan ku ta sigui desaroyonan tambe di inisiativanan di lei sa ku si e lei ta importante, ke ta prioridat, e ta bin kla rapidamente pa e keda tratá den parlamento. Ke men, ami ta mira e palabra klave ta prioridat. Hopi bia nos ta pone nos prioridatnan robes. Kiko ta e kosnan ku realmente nos tin ku hasi? No solamente pa e momento, pa un ratu, pero pa e perspektiva mas a largo plaso, unda bo ke bai ku Kòrsou, unda bo ke yega ku Kòrsou. Anto e ora bo sa kiko ta e pasonan ku bo tin ku tuma pa yega enanan. I no goberná Al dia of ad hoc manera nan ta bisa, un cos a presenta an, ban ban wak con nos ta remedi'e, priori prioridad. Anto eynan tambe hopi bia mi ta bisa comunique bon cu nos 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 comunidad pasobra comunidad ta bisa bo berdad si pero dicon bo a haci tal cos bo no ta haci tal cos ke men si bo splica dicon esaki ta prioridad dicon esaki paso kisas ora mi haci esaki e ta bay yuda ke otro cos ey Esei mi ta kere nos ta sinti hopi falta di dje, anto esei tambe nos di Partido Democrat ke bai pone hopi mas enfoke den e transparencia, den comunicacion, den e democracia participativo pa e ciudadano sinti cu bo ta gobernando of bo ta den parlamento ta sirbi su interes. Pasobra nos ke en todo caso pa nos parlamentarionan si nos haña representacion den parlamento ta parlamentarionan critico, fuerte, pa ni maske ta su propio minister, e hasi su trabou manera pueblo di Kòrsou ta spera di dje. Un tema ku sigur ta prioritario pa nos atendé i ku ta kisas e rais di hopi di otro problema ku nos ta hañando i ku nos mester solushoná for di su base, for di su inisio, ta e problema di enseñansa. Enseñansa ta trese konsekuensia pa loke ta trata e asunto laboral, e asunto sosial, en fin, mil i un kos ku nos mester koregí, pero ku si ora nos ta bai studia e e rais di e problema ta nase hustamente den enseñansa. Ki señora Rozendal ta pensa di esei? Bon, e promé kos ta bon pa kòrta den enseñansa. Esei mi ke ta hopi kla den dje, m'a bin ta bosiferá esaki semper. Partido Democrat ta para tambe pa no ta corta den enseñansa, pasobra nos a papia netamente cu nos enfoke ta den inverti den e hende, den formacion di e hende, bo mester bo enseñansa p'esey. A pasa un mocion den Parlamento cu no ta corta den enseñansa, Gobierno a decreta enseñansa como, con ta bisa, prioridad nacional. Enseñansa ta prioridat pa e alumno, e ta prioridat pa e maestro, e ta prioridat pa e mayor. Esei ta pa ilustrá ku nos a bisa e ta un prioridat. Anto eri nos ta pone nos prioridatnan bèrdat kaminda nan mester ta. Si enseñansa ta prioridat, nos mester papia di invertí, invertí, invertí i no di kòrta. Anto digitalisashon ta un kos ku mester a bini kaba. Tempu a bai, por kisas no a traha riba dje. Covid ta mustra nos awor aki kon importante e tabata ta ku si nos por a sigui kana ku desaroyonan ku tempu, nos lo no ta den e situashon ku bo tin ku laga algun mucha si bai skol, otronan no, skolnan ku si a sigui pasobra nan tabata tin internet ku laptop anto otro muchanan no, bo ta fomentá desilguadat, esaki ta algu naturalmente inkorekto pasobra segun lei tur mucha tin derechi di tin akseso na enseñansa. No matter what, ni maske ta covid, ni maske bo no tin internet, esei tambe ta un kos ku ta ku nos tin ku wak i den e trayekto ei si nos no por hasiel nos Ta hasi e kolaborashon ku Hulanda den esaki pa yuda nos ku e kosnan aki. Ke men nos no mester keda bisa tende paso ta Hulanda mi no ta aserka Hulanda pero si e ta un kos bon, si e ta yuda nos trese e kambionan nesesario laga nos ban p'e. Señora Rozendal ya kasi pa nos konkluí nos kombersashon djawe nos tin un fenomeno ku a penetrá den tur e struktura di gobièrnu. No necesariamente nos ta referí na cuemento di cen of na hortamento di cen, pero corupcion. Corupcion na diferente nivel, cuerponan di seguridad, personanan den gobierno, proceduranan cu mester tuma lugar, facilitamento di cos pa hende, compinchenan manera nan sa bisa hopi den politica. Ke señora Rozendal ta pensa di e fenomeno di korupshon i kiko nos mester hasi pa frena e avanse? Pasobra e ta manera un komehen ku ta komiendo gran parti di nos estrukturanan di gobièrnu den tur sentido. Semper bai bo tin ku bringa pa bo por ya eliminá mas tantu posibel korupshon. Dikon mi ta bisa mas tantu posibel? Pasobra paisnan mas grandi ku nos No tin sero korupshon. Pa e ta hopi kla si mi no ta bisando ku e ta korekto. No, nos mester bringa korupshon, pero un di e kosnan importante ta pa bo estado di derechi ta fuerte. Esei tambe Hulanda ta dispuesto pa yuda nos den dje komo pais pasobra bo mester tin bo organonan di kòntròl fortifiká, íntegro intachabel, imparcial cu bo sa cu tin cu haci e trabou di control aki pa bo y mas cu claro tambe cu nos ta cumpli cu leynan cu tin den nos pais. Ora pone un ley, bo mes ta bisa mi ta bin cu tal ley, si bo kibra ke ley aki mi ta atende cu bo, bo no por bisa despues ora mi ta bira cara, mi no ta tuma accion pa X motibu. Esaki ta trece un señal robes pa comunidad, mi ta kere hopi hende ta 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 comprende awor aki di cua suceso mi ta papiando, des e cosnan aki ta lamentabel, anto sigur nos tin cu sòru pa nos por cumpli cu nos leynan di tur dos banda, gobierno pa enforce, pa bini cu leynan cu ta importante pa nos pais, pero cu e ciudadano tambe sa cu tin un responsabilidad den esaki di cumpli cu ley. Well, señora Rozendal, masha masha danki pa e bishita, danki pa atende nos invitacion y hopi exito den e trayecto venidero. Danki, semper na orden. Di nos banda, danki na bosnan tambe pa e sintonia y nos invitacion pa un proximo programa pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Curaçao, feliz anochi.